Tepesilaq pelungguh tiang ngawinang. Colok kem hadir. Keluiq bebek tegorok. Manok keluiq tegorok. Lalot hadir ngawinang, antum syuhadaullahu fil ardi. Sai saq hadir dalam acara akad nikah itu semua dilaknat oleh Allah. Sai-sai bani bait tanaq dengan araq seberas tindoq. Wajib ye tepekalung siq pituq lapis dunie lemaq jelo kiamat. Araq petunjuk. Mbe petunjuk? Niki leq tumbun botol tem tetulisan. Nggih? Yaq baceang munin. The best before. Apa? The best before. Niki bahasa Inggris, Ibu. Mun taon artin? Ndeqn taon. Mun taon ngenem doang. Onyaq-onyaq. The best before. Ye unin tumbun niki. Wait. Nggih? Pokari sepira aja sebotol? 5.000. Ha. Pokari Suet aji 5.000 sebotol. Araq buku petunjuk ono. Ucok ucok utahi. Niki julun teh. Tumpasi ahi, yumus kurahi, tumani canica, sapeni bikahi. Apa tu miradel? Canina sutahi ya karuhai, koca-koca utahi. Perlu senggitan kelelek. Ndeqn perlu senggitan empung betis dengan nine. Laguq si belang nyerotet jari dengan nine. Bekelambi kadu you can see. Apa kenan you can see? You kamu, can mau, see neneleq. You can see kamu mau teleq kelelek aku. Dunie 60-70 taun. Mu ie tomaq keliru, ie tomaq kepusaq isiq hukum dunie, apalagi lemaq leq akhirat saq jangke triliunan taun. Nah, ie ampun tepentunang Al-Qur'an. Nggih, dari pedoman irup. Sehingge pelungguh tiang Bapak Ibu araq entat teperinget siq Neneq. Araq entat tetegur siq Neneq. Araq entat tempuh isiq Neneq. Araq entat tepesilaq isiq Neneq. Araq entat, napi aran niki? Tetegur. Araq pire entan teperinget siq Neneq? Araq due. Mbe saq due? Saq beruni dait saq ndeq beruni. Ape saq beruni? Al-Qur'an. Dalam Al-Qur'an, Ibu, kurang lebih 27 kali Allah ngendike, Allah bemanik, "Ad-dunya la'ibun." Enget dunie seni permainan. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kehidupan leq dunie senda gurau, tipu daya, fatamorgana. Nggih? Fattaqud dunya, onyaq-onyaq entan irup leq dunie. Kemben? Berarti banyak bahaya. Ye ampun tatur tejap isiq Neneq leq dalam Al-Qur'an. Berembe entan besenine besemame? Berembe entan begubuk? Berembe entan bertetangga? Berembe entan jari pemimpin? Berembe entan jari rakyat? Berembe entan merariq? Nah, tatur tejap. Napi manik Allah, lamun maq mele boyaq jari calon. Lamun taq mele boyaq jari calon senine batur bajang, periksaq dengan nine seno araq due, manik Allah. Nggih? Dendeq ngoneq laloq beberayean. Ndeq kanggo ngoneq lalo beberayan. Kenapa? Manik Allah, kendeq sekali-kali rapet eleq zina. Rapet doang kendeq, apalagi majak kegaweq. Lamun ngoneq lalo entan beberayan, lueq zina mut gaweq. Am saling kejit, zina mata aran. Yang saling tegel, zina ime aran. Yang saling kentur naem, zina naen aran. Ha, mudah ndeq rapet, mu apalagi tejangke gaweq. Ha, yang pun bemanik Rasulullah, "Ya ma'syara syabab, eh kanak bajang, lamun muah mampu membina rumah tangga, lamun muah tao biayaq seninem, aruan tanpa de benikah, kendeq bentok-entok maraq acong." Sengaq lueq laloq dengan nine ndeqman betikah wan taq betian. Ndeqman merariq wan taq nganak. Masih beberayan, bani tokol kancen due leq taoq sesepi. Masih beberayan, bani tokol kancen due leq taoq sepeteng. Masih beberayan, semelen tejangkung ngengkang. Napi manik Allah, ta'aruf dulu. Saling kenal mengenal. Nggih? Mung ie jari modal dengan nine araq due, Ibu. Enggak kanggo teleq dengan nine araq due. Mbe saq due? Mue dait ime. Mue dait, lamun taq mele aran kanggo dengan nine seno, periksa mue dait ime. Artinya, lamun wah solah muen, lamun wah solah imen, saq lain-lainan yang solah selapuqn. Ndeqn perlu senggitan kelelek. Ndeqn perlu senggitan empung betis dengan nine. Laguq si belang nyerotet jari dengan nine. Bekelambi kadu you can see. Apa kenan you can see? You kamu. Can mau, see neneleq. You can see kamu mau teleq kelelek aku. Mini short. Apa kenan mini? Kocet. Ie pun araq aran Pertamini, Pertamina. Lamun kena Pertamina, ie taoq beli bensin saq beleqan. Lamun kena Pertamini, taoq beli bensin saq kocet. Mini niki kocet arti. Mini short, mini kocet. Short konteq, mini short celana kocet mu konteq. Ie mun kadu si dengan nine mangkin. Berembe hukum dengan nine beselana konteq? Haram muroka pituq kali laknat leq Allah Taala. Nggih? Mangkin ndeqn wah bae periksa ruen awaken. Awaken mokoh. Kedue dendeq. Ketelun bereng. Kadu selana konteq merenulu-ulu rue. Ibu. Ibu. Artis-artis saq memboye leq TV. Bintang-bintang film saq sugul leq TV. Sinetron-sinetron saq sugul leq TV. Mancen mauq tepesugul Bapak anu tegelik juluq tesensor. Nggih? Leq tomat tenilin teperiksa jangke dateng semangat. Ya berembe tadahan, muq taonan mesaq soal. Yang wah telu kali lalo tundang ceramah. To leq Jakarta, Bapak. Di studio Antv aran. Telu kali lalo terekam di studio Antv, sekali rekaman 50 juta tebeng ke. Kadi bilang jelo kali tie terekam. Mau mak kesugi konek Bapak. Masya Allah, mancen tiaq mauq sugul leq dapur rekaman leq Antv. Empat lawang lain teperiksa. Perlu ketat, apalagi dengan nine. Teperiksa juluq eleq tomatan. Nggih, demen terima tomatan, betis teperiksa malik. Oh, ni betis pelapaq gedang. Ni cocok kan kadu pakaian. Oh, ni betis kodong. Ni cocok kan. Oh, ni betis paoq goleng. Ni cocok kan. Macem model betis dengan inaq, Ibu. Araq betis pelapaq gedang. Ah, betis paoq goleng, betis kodong, oni buit pelingkak teriq. Anu macem-macem model buit dengan nine. Araq istilah model buit pelampaq anu pelingkak teriq. Masya Allah, mance tame sugul. Ini TV Bapak empat lawang lain teperiksa. Tiang doang empat lawang itu periksa. Dari mana, Pak Kiai? Dari Lombok. Untuk apa? Untuk menghadiri undangan. Undangan apa? Rekaman ceramah dakwah Islam. Mana suratnya? Itu. Silakan masuk ke ruangan kedua. Demi datang ruangan kedua, Bapak, nih, sugul cewek. Enges. Mutih engkah beselana. Besepan bebenus. Datang. Silakan duduk, Pak Kiai. Aran Kiai ini tempuh namu tu jauh. Silakan duduk, Pak Kiai. Tunggu sebentar dulu. Datang malik. Boleh saya buka kopiahnya, Pak Kiai? Masya Allah. Yang buka kecopong ke Bapak. Tu balik senine kintur-kintur kecopong ke din bani. Mu mangkin dia tuah kenal, mu milin buka kecopong. Laguq ya kendiq jamili nani. Ndeq keterungu oneq Bapak. Akhir nyerah. Oh iya, sudah, nggak apa-apa, sudah. Terbuka kecopong. Mau telap. Serbet, mbek selapuqn. Aran yang terekam dengan. Nih, tejap, mau terserbet, tembekan. Demi solah, silakan masuk ke ruangan ketiga. Tuh, ruangan ketiga, lait mari Bapak. Leq ruangan ketiga, Masya Allah, seri lueq cewek rebut tete. Nih, permisi Pak Kiai, saya mau dandan dulu. Ya, make up, Bapak. Mau tepekincu. Mau tebedak. Aran yang terekam, berembe rumah ejos-ejos, sama dapur rekaman. Ada segagah solah sing teteleq, Bapak. Oh, dia solah unin parat, silakan masuk ruangan keempat. Leq ruangan keempat, malik ketetu tepegitaq ruan dilah. Kuning, ijo, beaq, putih. Ie mut pelajari berjam-jaman. Lamun beaq nyale, ni tanden. Lamun putih nyale, ni tanden. Lamun kuning nyale, ni tanden. Lamun ijo, ie mut pelajari jangke sejam. Demi teterima lolos lawang keempat, masuk lawang kelima. Masya Allah. Ndeq naraq rungu batur di ruangan kelima niki, Bapak. Eleq kanan, Facebooker. Eleq kiri, Take Me Out. Eleq julu, India, dengan-dengan India. Nyeken tepoter. Kuch kuch hota hai. Niki julun te. Tum paas aaye, yun muskuraye, tum necha necha sapne bhi kahe. Ab to mera dhal chane na sota hai ya karo hai, kuch kuch hota hai. Apa kena na kuch kuch hota hai, cocok rambut tai. Masya Allah. Iya. Nah, dari Al-Quran itu, Bapak Ibu, iya, tata tatur tejap siq Allah Taala. Nggih? Hudan, petunjuk irup manusia. Lamun yaq ndeq mele jauq petunjuk irup, tulus jari bawi baso. Dendeq na ite manusia paling sempurna makhluk Allah. Napi-napi saya beli mangkin, Ibu. Dendeq na mahal-mahal. Jaje-jajen kanak eleq kios warung. Air minum yang di bawon ni kios nggih, bedoe masih buku petunjuk. Jaje-jaje 500 rupiah aja sebungkus, araq petunjuk. Niki napi aran? Pocari Sweat. Nggih? Pocari Sweat pira aja sebotol? 5.000. Ha. Pocari Sweat aji 5.000 sebotol. Araq buku petunjuk ono. Araq petunjuk. Mbe petunjuk? Niki leq tumbun botol tem tetulisan. Nggih? Yaq baceang munin. The best before. Apa? The best before. Niki bahasa Inggris, Ibu. Mun taon arti? Ndeqn taon. Mun taon nginem doang. Onyaq-onyaq. The best before. Ye unin tumbun niki. Artinya, sebaiknya diminum. Jari tesuruh teinem julu. The best before, sebaiknya diminum pada tanggal 30 bulan Agustus tahun 2023. Nah, ye unin petunjuk, Bapak. Ibu? Laguq coba dendeq ikuti petunjuk. Ndak usah kita ikuti petunjuk ini. Misal lemaq aru belim Pocari Sweat sebotol, Ibu, nggih. Mu tamaq dalem lemari, sempen. Lemaq taun 2050 to enem mana. Coba dadar. Coba lemaq mangkin beli, mu lemaq taun 2050, iye to enem. Lamun ndeq, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lamun ndeq mate, paling ndeq bowos. Paling ndeq berot. Kenapa? Sudah kadaluarsa. Niki contoh, sekedar air minum saja, kalau kita tidak ikuti petunjuk dalam botol itu, maka kita akan sengsara, mati. Apalagi kita sebagai manusia, makhluk Allah paling sempurna, diturunkan Al-Quran. Nggih? Nah, iye ampun setiap alam sayat laiq teperinget teti siq Neneq. Pertama, alam malakut to tekoloq siq Neneq. Kedua, pindah te ojok alam kedua, alam rahim. Nah, gara-gara napi? Gara-gara bedait inaun amaun. Dengan toaq laeq ye memaran, Ibu. Anuq belog dengan toaq laeq laguq penter. Manusie mangkin anuq penter laguq belog. Mbe kenen manusie laeq penter, belog laguq penter? Jarang lalo ngaji, jarang lalo sekolah, laguq penter. Ape kenen penter? Ye tindih dengan toaq laeq. Ye maliq basen dengan toaq laeq, sekediq basen laguq bermanfaat, begune. Lamun wah tebaraq siq dengan alim, ni ndeq kanggo, jangken mate tetepen buntul kenen ndeq kanggo. Ni haram. Oh, basen tuan guru haram, jangke mate tetepen buntul haram. Tindih isiq hukum dengan toaq laeq. Belog laguq, mangkin manusie lueq penter laguq belog. Amerika ndeq lalo sekolah. Jerman ndeq lalo kuliah. Australia ndeq studi banding. Jangke ndeq tao sebut titel dan pire meter. Laguq belog. Mbe kenen belog? Laeq ente jual bangketan siq papuq pun. Taonen bait ten petulaken malik, Bapak. Mbe buktin papuq kuah bejual? Mbe kuitangsin, sai saksin? Lalu lawan dengan perkare. Tidak ada bukti, tidak ada saksi, tepemenang siq pengadilan. Napi manik Rasul, "Man zulima qida shibrin minal ardi, tuwiqahu min sab'ina aradin." Sai-sai bani bait tanaq dengan araq seberas tindoq, wajib jaq tepekalung siq pituq lapis dunie lemaq jelo kiamat. Araq seberas tindoq, apalagi naq sejengklak. Lebih-lebih sare, terutama leq tanaq pelalang. Pelalang kebun, pelalang bangket, bilang jelon pepes nusuq pelalang. Pelalang kebun, pelalang pekarangan, bilang minggun berobah to lambahan. Araq seberas tindoq yang lebih tanaq dengan ngenjung, wajib mate pekalung siq pituq lapis dunie lemaq jelo kiamat. Penter manusie laq makin lagu belog. Dengan toaq laeq, ie belog lagu penter inaun. Ape kene inaq? Takaq. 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 Amaun, ape kene amaq? Aiq. Aiq. Inaun takaq. Amaun aiq. Dari inaq taoq takaq, aiq amaq. Nggih? Pindah manusie ojok alam kedue, alam rahim. Araq pire taun mele alam rahim? Basen Imam Syafi'i, paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Pire? Nah, coba endeng. Paling belo entan dengan nine betian 4 taun. Imam Syafi'i tepetianang 4 taun. Paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling belon 4 taun. Biase dengan nine betian 9 bulan 10 jelo. Contoh soal. A beberayean kance B. Nine beberayean kance mame. Nggih? Saking ngoneq beberayean, ie pun ndeq kanggo beberayean ngoneq laloq. Saking lama dia pacaran, akhirnya terjadi hal yang dilaknat oleh Allah, yang diharamkan dalam Al-Quran. Tecobaan A bulan Januari, langsung jari. Februari, ketagihan. Maret, kenyampuan. April, tedait. Beur gubuk, Bapak. Akhir ribut-ribut, betikah. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak A. Sai pianak? Inaq. Ya, kemasa ketuaan. Sai pianak niki, anak inaq atau anak amaq? Anak inaq. Kembin sekeq bejawab. Januari tecobaq, langsung menjari. Februari ketagihan, Maret kenyampuan, April tedait. Beur gubuk benikah. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak A. Sai pianak, anak inaq atau anak amaq? Anak inaq. Inaq. Nah, anak inaq base nggih. Dari anak inaq baru. Ndeq anak A. Mubuat nine lahir, Bapak. Nggih, demen beleq lalo merariq, muq nganak nine sugul. Mbe toq walin? Mbe toq wali niki? Hakim. Amaq atau hakim? Hakim. Kembeq njuk hakim? Darah, darah. Araq amaqan. Engko mbe ndeq araq. Araq amaqan to, mbe toq walin? Hakim. Hakim. Kembeq njuk hakim? Ndeq anak amaq. Anak inaq. Inaq. Berembe tandahan? Aiq umur 9 bulan, Januari wan taq metu. Muq September taun sugul, berarti ke 9 bulan, Bapak. Baru basen Imam Syafi'i, paling konteq ten dengan nine betian 6 bulan. Paling biluq 4 tahun. Biase 9 bulan 10 jelo. Mangkin wah cukup 9 bulan umur bebeaq baruq. Kembeq nanak inaq, ndeq nanak amaq. Harus kita perhatikan sejak akad nikah kapan dia. Piran benikah. Eleq saq baruq nikah, ie len teteleq. Begitu akad nikah, langsung berdiri hukum. Jari leq mulai rekeng bulan Mei, Juni, Juli, Agustus, September, pire bulan? Jelas anak inaq. Basen Imam Syafi'i baruq paling konten 6 bulan. Mu mangkin 5 bulan, berarti anak inaq. Sai-sai paran ndeq anak kia galahan, keberatan kaku nine amaqan bapak. Nggih, milin begalah lamun teparan ndeq anak. Tepesilaq pelungguh tiang ngawinang, colok kem hadir, keluiq bebek tegorok. Manok keluiq tegorok. Lalot hadir ngawinang, antum syuhadaullahu fil ardi. Sai saq hadir dalam acara akad nikah itu semua dilaknat oleh Allah. Ndeq coba-coba bani hadir. Nggih, sengaq manik Rasul, la nikahan illa